Piti e taime i te hepetoma, tē faʻaineine nei ʻo Léopold, peretiteni o te pupu Tumaraʻa Maʻo Rugby Club, i tāna mau māʻona horohoro faʻahou i te tino, haʻamata atu ai i te pae o te haʻutiraʻa, rave rahi mau piha ʻohiparaʻa i faʻanahohia, rāveʻa nō te haʻapiʻi i te mau faʻatureraʻa o teie tūʻaro, te papa o te haʻutiraʻa. E roto te faʻanahoraʻa ʻāpī tāʻu i faʻanaho mai, ʻua haere mātou i Tahiti, nā tō te faʻaineineraʻa a Gilles Lafitte. Teie nei, terā e te mea tāʻu ʻapo mai, terā e tāʻu hōroʻaraʻa nā tāʻu mau tamariʻi teie nei. Noa atu te ahu o te mahana, te rohirohi, ʻaita e haʻamārirauraʻa, tūraʻi, faʻaū, horohoro vitiviti, tāora i te pōpō, e mea tuʻu te hopeʻa. Un peu dur, mais bon. Hū! E mea ravaʻi te paʻari. Parau mau roa, rohirohi, ʻaita rahi e rāveʻa mai terā e hoa pauroa te mau mahana maʻa, mai te cardio e haere roa atu ai i niʻa i te haʻutiraʻa. Atelier prépa physique. Mai te peu e ʻa tahi roa rave te mau māʻona tāmata i te tūʻaro, nō te reira, ʻua riro te tūʻaro ei moemoeā, haʻuti i te fenua Farāni, pihaʻi iho i te mau ʻaito tuiroʻo o te ao nei. Si j'étais dans un groupe international. ʻAhani e nehenehe e haʻuti au i te fenua Farāni, nō te mea taiʻo te roʻo o teie tūʻaro, e tāʻu e moemoeā noa nei te faʻahaʻutiraʻa ia i te mau tamariʻi i te fenua Farāni, mai tāʻu i rave nō te mau mero o tōʻu ʻōpū fētiʻi. Comme j'ai réussi à faire pour ma nièce, mon neveu. Te moemoeā rā, ʻia tae tā tātou mau tamariʻi i te vāhi tā rātou hiaʻai, e? Nō reira, tae ra atu tā tātou mau tamariʻi, e te amo ra atu te ʻoa tō tātou ʻoire i roto te tūʻaro. Mea faʻahiahia roa e terā nō tātou. Maoti atoʻa rā te tauturu i te faʻaineineraʻa a te ʻāmuitahiraʻa faʻahoro pōpō nō Pōrīnetia. ʻŌpuaraʻa te pupu nō teie matahiti, ʻāmui te roʻo o Raʻiātea i te toa moʻa 2023, e tupu i Huahine i te hopeʻa matahiti.